Monday jiec lat. Tuesday cäŋ kä rɛw. Wednesday cäŋ kä diɔk. Thursday cäŋ kä ŋuan. Friday cäŋ kä dhieec. Saturday cäŋ kä bäkɛl. Sunday cäŋ kä bärɔw. Weekend ni̱n lɔ̱ŋä. Weekend ni̱n lɔ̱ŋä. Monday jiec lat. Tuesday cäŋ kä rɛw. Wednesday cäŋ kä diɔk. Thursday cäŋ kä ŋuan. Friday cäŋ kä dhieec. Saturday cäŋ kä bäkɛl. Sunday cäŋ kä bärɔw. Weekend ni̱n lɔ̱ŋä. Weekend ni̱n lɔ̱ŋä. Monday mi lotdɛ, nɛy ti ŋuan kɛn a cɔl ɛn ɣöö Monday dee a la cäŋ kä rɛw. Cɔal kɛ jɛ ɛn ɣöö dee a la jiec lat bä. Mi tuɔɔk kɛ ni̱n kɛ Sunday, Sunday dɔ̱ŋ dee a la cäŋ in nhiam. Duundɛ ɣöö gua̱a̱th ɛmɛ Monday cɔalɛ jiec lat. Kɛ jiec lat jɛn na kulɛ wiaw kɛ jɛ mɔnɛ. Kä kuënɛ thuɔ̱k thuɔ̱k bi jek ɛn ɣöö Saturday, sorry, Sunday gua̱a̱th ɛmɛ jɛ la cäŋ in nhiam, la jɛn cäŋ in jol. Nɔ mi riet kɛ ŋuak. Tuesday gua̱a̱th ɛmɛ bɛ la cäŋ kädi, bɛ la cäŋ, bɛ la jiec lat, nɔmɔ na kä ruacɛ dɔ̱diɛn. Kɛ kui̱ ŋi̱i̱c kɛn ɛmɛ just kɛ kuɛn na kɛ kɛn ni̱n ti in ɣöö kuɛn kɛ Monday cäŋ kɛl, Monday jiec lat, you know. Sunday cäŋ kä, Tuesday, I mean, Tuesday cäŋ kä rɛw. Wednesday cäŋ kä diɔk. Wednesday cäŋ kä diɔk. Thursday cäŋ kä ŋuan. Friday cäŋ kä dhieec. Saturday cäŋ kä bäkɛl. Sunday cäŋ kä bärɔw. Weekend ni̱n lɔ̱ŋä. La ni̱n lɔ̱ŋä da̱ŋ diɔ̱k kɛ ni̱n lɔ̱ŋä tɔ̱tɔ̱. Ɛ jɛn ɛmɛ cɔal kɛ mɛ Saturday kɛnɛ Sunday kiɛ cäŋ kä bäkɛl kɛnɛ cäŋ kä bärɔw. You know, ba kɛ cɔl kɛ weekend kɛ ti ti̱ni. Mi ram mi dɔ̱ŋ go̱o̱r derɛ ti di derɛ kä ŋa̱c, go̱o̱r jɛn ɔ bi rɔɔdi train. Monday bi ŋa̱c ɛn ɣöö ɛ jiec lat mi wä na rɛy länä. Mi wä na lät cuali Monday. Kɛ Monday jɛn la nɛy diaal wä lät kɛ jɛ mɔ. Jɛn cuali jiec lat kɛ jɛ mɔ. Bi na lɔ̱ŋ ɛ kɛ ni da̱ŋ rɛw ti bi na wä lät kɛ jiec lat. La Monday, Monday luni jiec lat. Tuesday cäŋ kä rɛw. Dee kɔn cɔl ɛn ɣöö cɛ rɛ mi jɛn cäŋ rɛw dɔ mɛn wä na lät kɛ jɛ cäŋ kä rɛw. Wednesday, Wednesday cäŋ kä diɔk. Wednesday cäŋ kä diɔk. Thursday, Thursday cäŋ kä ŋuan. Thursday cäŋ kä ŋuan. Friday cäŋ kä dhieec. Friday cäŋ kä dhieec. Saturday, Saturday cäŋ kä bäkɛl. Saturday cäŋ kä bäkɛl. Sunday, Sunday cäŋ kä bärɔw. Weekend, weekend ni̱n lɔ̱ŋä. Weekend ni̱n lɔ̱ŋä. Gua̱a̱th ɛmɛ kɛ dɔ̱ŋ di rɔɔdu ŋäc kä mi da̱a̱n tuɔɔk Monday. Monday mi lut kɔn wä kä arrow ni kiɛn yɔ direct. Monday ɛmɛ wa ba cɔl i̱ cäŋ kädi, bɛ la cäŋ kä rɛw. Bi Tuesday ɛmɛ, Tuesday bɛ la cäŋ kädi, cäŋ kä diɔk. Bi Wednesday bɛ la cäŋ kädi, bɛ la cäŋ kä ŋuan. Bi Thursday bɛ la cäŋ kädi, bɛ la cäŋ kä dhieec. Bi Friday bɛ la cäŋ kädi, bɛ la cäŋ kä bäkɛl. Ɛn Saturday ɛmɛ bɛ la cäŋ kädi, bɛ la cäŋ kä bärɔw. Bɛ la cäŋ bärɔw bɛ la Saturday. Sunday bɛ kulɛ jiɛɛn ba jɛ cɔl i̱di, ba jɛ cɔl i̱ jiec lat. Ɛn ɛmɛ bä ɛ kuën min kuën i̱ ti kɔ̱kiɛn kɛ jɛ. Kɛ cɛn luekkun da̱ŋ rɛw ti kɛ Sunday ɛnɔ kɛ Saturday. Sunday mɔ, ni ri kɔn pal kɛ Saturday, lakin a cɔl i̱ jiec lat in cäŋ mɔnɛ. So nɛmɛ bä another way mi dɔ̱ŋ deri ŋäc duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n deri ŋɔak deri kɛ kuɛn kɛ jɛ. Banɛ ji̱ käm dɔ̱diɛn.